Cov nkauj mas kuv hais tias zaj ntawm no neeg mloog coob dua, koj sim mloog kuv hu mas, lees muab dab siab, cov Hmoob nyob li cas ua cas hnub no pom koj los tshwm hauv Fev. Kuv hais zaj no neeg mloog thiab neeg nyiam coob dua yawm thiab tshua tshua tib neeg lawv paub dua na. Tsis yog, yog zaj ko pom ntshe kuv hais tias zaj no no, khuv xim tshaj plaws qhov tsis tau dev, tag nrho lus neeg thiaj li plam koj. Kuv hais mas zaj no koj tsis ntseeg wb mus sim kuv poj niam nkawd seb zoo li cas ne. Nkauj kiag yom. Ok, tso tau los. Khuv xim tshaj plaws qhov tsis tau dev. Hais li tiag nyab tsis nyab tuaj tso zaj nyag nkauj, coj kuv rov qab ncaj ncaj, coj kuv cov nyag qub hluas nraug na nyem. Thaum ub kuv ua hluas nkauj kuv tus hluas nraug ib sij hlub nws yuav muab kuv ua mas kuv nim tsis pub nws ua nim no kuv los yuav txiv kuv tsis tau nws ib qho nteeg ncuav pias noj li mas kuv nco nws tsis nco. Khuv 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 xim los tag niaj hnub no maiv niam. Tsis los mas kuv los yeej muaj kawg thiab, cov poj niam ces tsis hais tshua tuam. Thaum yus zoo zoo ces lawv hais tias yus yooj yim dhau ces yus tsis pub lawv ua ces lawv hais tias yus qe ntub no ces nim no yus los yuav txiv ces nco nco kuv sim yog tias paub thaum ntawd nws yuav aim tsis tau yus mas muab rau nws deev kiag xwb tiag. Xyov koj sim ntsia na, kuv poj niam kuv twb hlub tag npaum na los lawv tseem nco lawv tej qub hluas nraug tag npaum no li kuv npau taws dhau li lawm lauj. Npau taws dhau li lawm kuv xav tawm tawm muab ntaus kiag xwb lauj phooj ywg lauj. Xyov ua siab txias txias mas mloog ib teg ntxiv daim hab nkawd yuav tham dab tsi ntxiv rau. Maiv niam na, kuv qhia koj koj txhob qhia leej twg os. Thaum ub mas kuv tus hluas nraug muab kuv teem kiag rau ntawm txaj av na twb muab kuv sab ceg nqa kiag rau saud lawm na. Nws twb yuav rho nws tus pam qhoob los nkag qhov lawm tiam sis mas kuv ntshe mob thiab kuv hais tias ntshe tsam muab nws aim tag nws tsis kam yuav na. Ces kuv thiaj li tsis muab nws aim. Khuv xim tiag tiag li hos kuv na. Khuv xim txog niaj hnub no hnov zaj nkauj no nrov ces kuv lub siab ywj fab ywj fws hais tias khuv xim tshaj plaws qhov tsis muab rau koj deev no na. Hais yog nyem yuav hais koj ib leeg xwb os, kuv los has kuv has tsis muaj kuv ib txoj thiab kuv tsis tau qhia koj, kuv qhia koj koj txhob qhia leej twg na. Thaum ntawd ces peb mus kawm ntawv na, kuv twb tsis kawm ntawv li os. Kuv tus hluas nraug ntawd coj wb mus nyob puag pem tej niag qhav nyuj los ntsia lawv tej niag nyuj no zaub lawm. Ces nws tau tes rau roob hav roob ub roob no ces nws tig muab kuv qhau hlo ces nws cia li muab kuv ob lub mis no zuaj ces daim kuv tsis muab nws ua xwb. Nws twb muab kuv txhom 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 txhom, twb muab kuv npuav kiag qhov ncauj tiam sis mas kuv ntshai hais tias kuv nyuam qhuav 15 xyoos xwb, kuv tsis tau mag pob xov, kuv ntshai tsam mob no ces kuv tsis kam rau nws aim ces niaj hnub no nws chim ces nws tsis tuaj li lawm thiab. Ces kuv thiaj los ua neej nco nco hais tias khuv xim tshaj plaws qhov tsis tau deev los zaj nkauj no thiab ces kuv lub siab ces peb cov poj niam ces ib yam xwb no mas tsis hais los yeej paub os. Tsis deev koj tuaj puag thaum ntxov. Es nim mloog mus los nim kho siab tiag tiag tiag, koj kuv hais li kuv hais thiab na. Yog wb mloog zoo zoo no, tus tub siav tiag zaj nkauj no na yom. Xws li twb yog zaj nkauj no zaj nkauj txiv neej xwb os, yog tseem yog zaj nkauj poj niam thiab mas kuv thiaj li txawj hais raug peb cov poj niam siab tshaj plaws lawm. Yog los Maiv niam koj yeej hais yog na, yog los hais tias muaj zaj nkauj poj niam thiab mas ntshe wb kuj muag keeg ntws ntawm no li kuv hais na yom. Thaum yog li no ces sim tso zaj nkauj poj niam seb. Puas muaj na? Muaj kawg muaj kawg, kuv twb download los tag lawm, cov nkauj no kuv mam tso nyob thiab. Ua, Maiv niam koj mloog zoo zoo seb puas yog zaj nkauj poj niam wb hais na. Ua, yog koj, ua, tus tau siab tiag. Peb txhob hais lus, wb mloog ib teg ntxiv wb mam ua yom. Thaum li cas los kuv poj niam yeej yuav quaj no ces kuv tawm pem muab ntaus rau kom ua tes quaj kiag thiaj li tsaus kuv lub siab xwb. Tes ntau los ntau las tsim no los kuv ib qho tes qho taw xav ntaus koj lawm thiab tiag pas tas mas kuv tsis tau pub koj mus tiam sis nim no nkawd ua kawg nrho li lawm ne. Nkawd yeej yuav quaj li cas los ces wb pais muab nkawd ntaus kiag, koj ntaus tsis txaus kuv pab koj ntaus yom, koj poj niam tiam sis kuv ntaus tsis ua cas thiab. Yuav lam na, kuv poj niam kuv ntaus mas nyob twj ywm kuv tawm mus. Pog laus koj pom dab kiag zaum no na. Nco qub hluas nraug li. Tsuav, tsuav, txhob sib ntaus lawm, koj muab niam ntxawm ntaus koj niam ntxawm tuag lawm na, tsum na. Kuv yeej tsis yuav koj, niag koj tom thoob laus siab. Kuv yog nyuag tiav li ntawd muab kuv ntaus tuaj no kuv yeej tsis yuav li. Lub siab nyiam dub dub es nej nyiam mus yuav txiv nej nyiam tsis hais peb ib los li. Nej twb paub hais tias peb tsis zoo nraug tsis loj tsis siab nej nyiam dag dag peb. Niaj hnub no peb tsis muaj ib tug poj ib tug poj niam nyob qhov twg ua hluas nraug los tos txog nej hnub no. Yog lwm tiam muaj tiag vam mus nqa daim ntawv kom loj loj siab siab zoo zoo nraug los saib puas muaj txoj hmoo tau nej os. Lwm tiam mas thov rau ntawm tsheb kom los siab thiab zoo.